warga roboh diterpa hujan deras dan angin kencang. Hujan deras dan angin kencang yang terjadi sejak Minggu malam menyebabkan sebuah dapur rumah milik warga Dusun Karangkebun, Desa Sumberlesung, Kecamatan Ledok Ombok, Kabupaten Jember, ambruk pada Senin dini hari. Kondisi bangunan yang permanen dengan atap yang terbuat dari bambu dalam keadaan rapuh sehingga tidak kuat saat menahan terpaan hujan deras yang disertai dengan angin kencang tersebut. Dan pemirsa, untuk mengetahui seperti apa kondisi terkini dari dapur warga ini, saat ini saya terhubung melalui sambungan telepon dengan Bapak Camat Ledok Ombok, yaitu Bapak Muhammad Najmul Huda. Halo, selamat sore Pak Camat. Selamat sore. Baik, Pak Camat, saya Silvi dari Gatekeeper News FTV Jember, Pak. Dan saat ini kami sedang melakukan siaran langsung dalam program Gatekeeper. Bisa dijelaskan Pak Camat, seperti apa kondisi dapur warga yang katanya roboh akibat diterpa oleh angin deras dan hujan? Iya, dapat kami jelaskan. Memang kemarin ada hujan deras sekitar jam 8. Jam 2 itu posisi atap memang rapuh rumahnya Pak Ansori. Itu mungkin tidak kuat menahan derasnya angin dan air, kencangnya angin dan air, sehingga atapnya roboh ke bawah. Baik, kemudian Pak Camat, bisa dijelaskan dampak dari adanya hujan deras dan angin kencang yang terjadi di sana kemarin apa saja, Pak? Ya, sementara memang laporan yang kami terima dan sudah kami cek ke Pak Kades memang terjadi di Sumberlesung aja, Mbak. Di Dusun Karangjire. Itu yang roboh berapa rumah warga, Pak Camat? 1, dapurnya, bukan rumahnya, dapurnya. Baik, berarti dapur dari salah satu rumah warga ya, Pak? Satu rumah warga. Lalu untuk hari ini kondisi terkini di sana seperti apa, Pak Camat? Sudah kita cek dengan Muspika dan Perangkat Desa dan BPBD. Kita data, kemudian kita bersihkan sementara. Nanti insya Allah besok, karena tadi juga hujan deras, jadi kita belum bisa kerja bakti. Insya Allah besok kita akan melakukan pembersihan. Kemudian kita bantu sebisanya dengan paket sembako dan dana sosial yang kebetulan kita kecamatan juga mengelola dana sosial dari teman-teman kecamatan juga. Baik, kemudian bentuk keprihatinan seperti apa yang diberikan oleh Muspika Kecamatan Ledok Ombok sendiri terkait dengan musibah yang diterima oleh salah satu warganya ini, Pak Camat? Biasanya kita menyerahkan paket sembako, Mbak. Kemudian kita serahkan juga dana dalam bentuk uang juga kepada yang kena bencana. Itu sudah kita lakukan beberapa kali di tempat-tempat titik kayak kebakaran, kemudian juga tanah longsor juga. Baik, terakhir ini Pak Camat, himbauan yang bisa disampaikan kepada warga terkait dengan adanya, dimana kan beberapa hari ini atau belakangan ini cuaca sedang ekstrim ya Pak Camat, sering terjadi hujan deras dan angin kencang, seperti apa? Ya, kita menghimbau kepada warga khususnya di Kecamatan Ledok Ombok untuk tetap siaga, namun demikian juga tidak panik terkait dengan situasi kondisi cuaca yang sangat ekstrim. Kebetulan tadi juga hujan deras selama kurang lebih 2 jam. Ada angin kencang juga. Kita himbau melalui perangkat desa, kemudian Babinsa, Babin Kaptipmas, dan Pol PP untuk siaga dan memantau perkembangan yang terjadi di wilayah masing-masing. Baik, disampaikan terima kasih kepada Bapak Muhammad Najmul Huda karena telah bergabung bersama kami sore hari ini dalam program Gatekeeper. Terima kasih Pak Camat, selamat sore. Sama-sama, selamat sore.